Posa jadwava tukupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 5 January 2026. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene anthu ena sakugona naye tulo amaononga nthawi yawo kumakamba za ine, ndipo chaka ichi ndachilowa bwino kwambiri chifukwa pali anthu ena amene amasowa zochita amene amanena zina la Bon Kalindo kulipasa free advert. Iyo poona amaona ngati akuononga zina langa, koma ayi ndithu amakhala akulitchukisa zinalo, ndipo amakhala akundipasa free advert. Muzakampeza munthu akukulankhulirani zoyipa pamene inu simunamulakwire, muziwe kuti amenewo ni madaliso. Pali anthu ena atatu nkhumba zina zimene zikumayenda muziko lino kumalankhula m'maforamu osiyanasiyana muzina lokuti ati ndiomenyera ufulu, amene akhala kulimbana nane masiku apitawa, ndipo ndalandira mafoni ochuluka kwambiri kuchokera kwa Amalawi ondikonda kunena kuti Akalindo ntchito zanu timaziziwa bwino, mwachita achieve zinthu zambiri muno m'Malawi. Musayankhe nkhumba zimenezi, nkhumba zitatu zolephera zimene zimakuwira zipani ndi cholinga kuti zizidya ndalama. Zayenda muzipani zosiyanasiyana, zinali ku MCP, zajaija ku MCP, lero ndezi kuona ngati akamajiya ya chipani cha DPP, achipani ya DPP yo atenga kuti azigwira nawo ntchito. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ine sine ojiyira chipani, ine siwa chipani, ndipo ine ndalama zanga sinimadyeraso mu activism kapena muzipani. Ayi, ine ndimalankhulira Amalawi, ndipo ndizapitirira kuwalankhulira Amalawiwo osayang'ana mtundu, osayang'ana chipani, osayang'ana chigawo. Ine ndi wa wina aliyense, ndipo ndilibe nthawi yojiyira chipani. Ati iwo akumajiya kuyipisa zina langa ndi cholinga kuti ati alandire ku chipani cha DPP. Inetu ndilibe nthawi yokuti ati ndikakhululukidwe ni munthu. Ine sinimalakwira wina aliyense. Munthu ukamafuna chikhululuko ndiye kuti unalakwa pena paliponse, ndiye kuti ukufuna kuti mwina anthu ena ake akukhululukire. Ine sinimapanga zimenezo, ndipo ine sinizapezapo nthawi yomachita saidi ndi chipani, kapena kuchita saidi ndi mtundu wa anthu, kapena kuchita saidi ni munthu. Ine ndimangulankhula chilungamo. Choncho ndikuthokozeni nkhumba zitatu zimene mukulimbana ndi ine kufuna kuononga zina langa. Ndikukuthokozani kwambiri kuti audio iso mukaimva muyiyankheso, chifukwa kupeza tu nthawi yoma muyankha munthu audio amene maganizo ndi yake, ndipo zimene akulankhulazo waziganiza ndi iye, ndipo samala kapena kupeza nthawi yokufusani inu kuchita konzati wina aliyense, ndiye iwe ndikuzuka ndikumamuyankha munthu audioyo, zimaonesa kuperewera. Koma ndikukuthokozani kwambiri chifukwa ndiye kuti zina lotchedwa Bon Kalindo limene mukumalitchula m'audio ndi zina loopsa kwambiri, zina lotchuka kwambiri, kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, nkhotakota pakana kumchinji, komanso maiko akunja, paliponse Bon Kalindo, Bon Kalindo. Ndikukondwa kwambiri. So nkhumba zitatu zimene zikulimbana ndi ine, musaone ngati akulimbana ndi ine koma akundipasa free advert. Ndikuthokozeni Amalawi chifukwa lero li Amalawi ndinu anthu ozindikira amene mmatha kuona chilungamo, ndikuchiona kuti icho ndiye chilungamo. Amene mwandiyimbira mafoni ndikundichita advise kuti Akalindo tikuzimva nkhumba zina zikulankhula zitatu, zina zakhala 20, 25 years, 30 years zikufunafuna ati kukhala ukhansala, zimangolephera. Pakati apo nkhumba inayo yakuzomba inapita kuti ikadye ndi Michael Usi malinga ndi programu iyo kuti iyo amangoziwa kudya basi, koma zinalephera ndithu. Anayamba nakonso kumene kwakaona ngati akufuna akatenge mamiliyoni, akakhala ena onde amapanga mabizinesi amasache.
kumakhala kuti azipanga business za masaje koma sizi kuyenda, ndi akuona ngati akapita ku activism ku ndikumalankhula ngati ndi a DPP yapasira mamiliyoni. Achimwene dzanja la Mulungu likasonya kapena chala cha Mulungu chikasonya chasonya basi. Lero tilankhula nkhani zambirimbiri koma tiyamba ndi nkhani ya ku Queens, kumene anthu akuzunzika kopsa monga mene tinanenera. Koma lero tikubweresa nkhani yomvetsa chisoni, nkhani ya kumochale ku Queens. Mochale ya ku Queens yaonongeka, ndipo azibale kapena anthu akuwuzidwa kuti azikatengako mitembo ya azibale awo, azikasungisa malo osiyanasiyana, mamochale ngati kunthunzi ndi malo osiyanasiyana. Uwu ndi uthenga umene ukuyenera upite ku ma authorities kunena kuti kodi sopano anthu osauka amene amadalira zipatala za boma mitembo yawo akayisungisa kuti ku Queens sikuli bwino lopang'ono, chifukwa ndi kuti mitembo yambiri yaonongeka over the weekend, kuzafika siku la lero mitembo yambiri sili bwino. So pakufunikira kuti inu ma authorities mupange machawi mukakonze mochale imene ya ku Queens imene yaonongeka kwambiri. Kuchoka ku Queens tikuyenda straight kupita ku Zomba DHO, kumene kukupangika zinthu zoopsa kwambiri. Makamaka DHO akuzombako amene akupanga china chilichonse eka amene akhale DHO, eka amene akhale waku administration. Ndalama za mafuta zikumayenda muthumba ngati ndi zache. Izinso ndi zimene sakupangaso DHO waku Mchisi Hospital, amene akuchita abuse ngakhale magalimoto. Even galimoto imene yakuntchito tikunena panopa anayigwesa akuchokera kumowa. Zikuchitika zinthu zodabwisa kwambiri kunena kuti maloma kuti ndalama zimene zimabwera kuchokera kuboma azizigwirisa ntchito yoyenerera, ndalamazo amazisukunula ndi kukhala kashi yongomwera mowa. So ma DHO akuzomba komanso DHO waku Mchisi Hospital mukuyenera aunike bwinobwino kwambiri, akuchita abuse zipatala zimenezi. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane mamawa uno ndiyokhuzana ndi kuyamba sukulu kwa ana, komanso makamaka nkhani imene yokhuzana ndi mayeso amanebu, kunena kuti ana ambiri sanathe kulipira mayeso amanebu chifukwa chakusowekera kwa makolo. Timakupemphani inu amanebu kunena kuti at least mutaperekako masiku kandi 1 week kandi 2 weeks to enable these needed students to at least find fees akalipire, chifukwa zikatero ndiye kuti ngati simupereka mpata ndiye kuti ana ambiri saatha kulemba mayeso. Uwu ndi uthenga umene ukuchokera kwa makolo. Kodi zinazitika malankhula ine ngati the DC sikuti ndimangolankhula, ayi ndimalankhula based on information imene ili so important, information yochokera kwa makolo, osakhala kumangolankhula zobwebwebwedeka. Ayi sinimabwebweta koma ndimalankhula information of evidence. Makolo ambiri padakali panopa ndalama zawavuta malinga ndi kulimaku, malinga ndi afetereza awa, mafetereza awa akuzunza anthu ambiri waso ambiri ali forced kumakayika ndalama zina pamwamba pa fetereza ochipa uja, kumakayikapo ndalama ina chifukwa cha anthu oyipa, mafumu oyipa, akwa DC oyipa, komanso amachedwa alangizi oyipa amene akumaitenga programu imene yafetereza ndikuitenga ngati ndi akunyumba kwawo, ndikumabera anthu osauka. Yeti boma lakhazikisa ndondomeko yabwino kwambiri kuti anthu osauka akapindule ndi fetereza ameneyi, koma anthu oyipa ndi amene akusokoneza programu imeneyi, oti afika madera ena anthu, mafumu ena ngati akuthyolo afika saizi yomamenya anthu, mafumu ena afika saizi yomalipirisa anthu kuti agule fetereza uja apaseka ndalama. So it is very very unfortunate. So zimene zizapangisa kuti makolo ambiri alephere kuti ana awo alipirire mayeso amanebu. So ndipempho limene likuchoka kwa makolo amakamaka anthu osauka kupita kumanebu kuti tachita ni extend period imene iyo kuti ana athe kulipira mayeso. Nkhani yomaliza mama wa uno ndiyokhuza
mpakana ku Salima assembly kumene masiku apitawa boma lidachita transfer DC ndikumbweresa DC wina koma as we talk now DC wina wakale uja ndi wanyuwani waja akugwira ntchito office imodzi andi kukuchitika zinthu zina zosakhala bwino kunena kuti DC uyuyu wanyuwani akulephera kugwira ntchito chifukwa chokuti DC wakale adakalibe pa office pompo. Munayenera inu a minister of local government muchite intervene andi kumene kukumwa kupezeka kuti ma MP komanso akulu aku DC office akumatenga ndalama zina za CDF ndikumagwirisa ntchito kumaika kuma project kwina yeti makansala sakuziwa andi sikulira mukazisirira izizi zibereka mwana zikabereka mwana kuzakhala mpungwe waukulu kwambiri kuja kumachedwa ku Salima district assembly. Munayenera muchite intervene msanga chifukwa ngati simuchita intervene ino aku local government zinthu zikunkerabe kuonongeka pa district ya Salima kumene kuli ma DC awiri yetu wina munamwena kuti mumuchite transfer koma up to now is still in the office and uyu wanyuwani adakaliso naye ku office Congo but she is not able to work chifukwa chonena kuti anzake adakalibe mu office momo komanso kuli embezzlement ya ndalama zochuluka zimene zikumayenda in a dubious way kumene ma MP ndi akulu aku admin akungokumana ndikumachita allocate ndalama ma projects osiyana without involvement ya ma councillor. Bon Klindo, the DC, mwana woopsya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Ukalimbana ndine utaweka. Also